Un nu well ekj de Video moaken aun Tiet. Fa Wäakj 39, fa Wäakj 39. Mott ekj wada Belly wiesen. De Buck, dee haft äwa däm aul mucho jewossen. Dee späat sikj soo, dee kaun goanich mea wausen, oba doch, somehow finjt dee noch Rum un kaun noch een kjlien bät mea wausen. So, soo aus jie seenen kjennen, mien Buck, dee henjt noch nich sea rauf. Sea väl, un dan fangt de Frues de Buck aul aun sea rauf to henjen. Besonda hia es hia unjen. Daut et soo späat, daut hia noch ieescht mol een bät staut deit un dan hia bowen mea Rum es. Oh, miene, dee deit noch goot. Noch mol deit, noch mol nich, so. Baby kaun komen, wan hee well. Oh, fa Wäakj 39. So, nu haud wie aul eent Durchschnitt, een bät bätre Wäakj jehaut. Un sien Rigjen es dan noch mol maklich, soo daut äwa däm met Schwangerschaft kjemt. Un ekj ben soo, ekj feel mie lota Tiet doano oppjepust, bloated. Un soo wia dan soo, oba jo. Oba fa Wäakj 39, ekj doo mie noch emma Notes moaken. Soo mien Vestaunt, dee well noch emma nich gaunz aules en Denkj hoolen, soo. Ooda waut see noch wada aunstalen. Un oba jo, soo, Wicht fa daut Baby, daut es tweschen woarschienlich bie 7, 8 Punt bat nu. Some woaren kjlanda sennen, soo aus ekj jesajcht hab, daut de Elren sent, just, waut een Deel han to doonen met woo de Kjinja sent. So, lot mie dit kjlien bät dolla raufstalen. Ekj haud, na, oba onse Kjinja deeden dan wada schlopen. Ekj docht soo, na, ekj wudd enne Kjäakj leewa mea, daut ekj dee nich oppwakjen deed, daut ekj dise Videos mol jemoakt kjrieech, 'cause ekj deed vondoag daut Wäakj 37 Video moaken, 'cause ekj aul daut näakjste Wäakj posting. Un nu deed ekj noch Wäakj 39 moaken, un dan well ekj noch Wäakj 38 moaken. Un dan jankat mie noch een Wäakj Video to moaken, wan ekj doatoo kom, von äwa YouTube Analytics. Mie wort jefroacht wäajen Betolarie, woo daut schaufen deit, woo daut een bät schaufen deit, soo daut well ekj seenen, aus ekj daut vondoag noch jemoakt kjrie. Oba daut es, like, daut latste, waut ekj nu goot well aun schaufen. Ekj well ieescht daut aundre dree well ekj jemoakt kjrieen. Un dan, wan ekj dan noch kom, dan well ekj daut aundre noch moaken. Wan ekj, like, seenen, aus ekj daut morjen ooda äwamorjen kom. So, but yeah, un dan well ekj met mien Computer doonen, well ekj een Schoof wiesen von woo daut aula toop sitt un soo wieda un soo wieda. So, yep. Daut woa jie veleicht aul jeseenen han, ea jie dit Video woaren seenen. But anyway, so, un daut Baby woat aul tweschen 19 bat 21 Zoll lang sennen. Ekj weet daut miene Babys, dee sent, dit es en Zoll jesajcht, oba en Zentimeter, miene Babys sent noch soo wiet, von 50 bat 55 Zentimeter lang jewast bie de Jeburt. Un so, jo, dee kjennen veschiedne Lenjen han. Oba jo, Baby woat daut sea aun de Hut schaufen. De Hut, dee woat uk dikja un aules. Wäajen je Busia dee too schwind jebuaren sent, ekj weet nich, mol irjentwäa jeseenen han, irjentwäm besocht han, waut daut Baby es too schwind jekomen, ooda een Bilt jeseenen han von irjentwäms Baby, waut es too schwind jekomen. Un de Hut es soo sea denn, daut sitt sea root, wan aule Blootoderkjes to seenen sent. Un je wieda see velenjd sent, je dolla woat de Hut dikja. Un Wäakj 39 Baby deit daut noch wada aunschaufen, un een bät mea Fat, aula wan rom to han, un een bät mea de Hut dikja to kjrieen un aules. So, Baby schauft aun daut. Un so, Baby deit wieda Vestaunt entwekjlen un Fat oppbuen. Daut es basically een Äwen fa wan see waut jebuaren sent. Daut es waut daut Baby daut gaunz doll to dise Tiet deit. Oba, een interessauntet Dinkj, eena mucht veleicht soo denkjen, okay, well, dee haft jenuach lang aum Vestaunt to schaufen, soo hee mott noch aum Vestaunt schaufen. Toom jie väastalen kjennen, Baby, 4 Wäakj trigj, dan wia daut Babys Vestaunt noch een Schoof kjlanda. Nu es et aul 30 Prozent jrata, 30 Prozent dolla entwekjelt aus et 4 Wäakj trigj wia. So, daut es soo aus daut Baby aum Vestaunt jeschauft haft. Daut mucht sikj veleicht nich nu soo grulich väl hieren, oba doch es daut een Deel. Un so 30 Prozent en de latste 4 Wäakj haft daut Babys Vestaunt 30 Prozent jewossen. En Size, en Dinja lieren, en Dinja äwen, un soo wieda un soo wieda. So, Vestaunt es 30 Prozent stoakja jeworden. Un jrata, woo maun sajcht. Un noch een Dinkj es, nu, soo aus wan dien Baby nu wudd sennen 6 Punt. Een Dredel von de Babys Wicht es äwa däm de Kopp, bloos de Kopp. Waut jie mol aunjeseenen haben. Wan de Baby kjlien es, de Kopp es je soo väl jrata, un daut äwaje een Kjarpa, daut es aules soo kjlien un aulahaunt. Un, oba bloos de Kopp es een Dredel von de Babys Jewicht. Un de Kopp, dee es bie de Jeburt, woat de Kopp jeweenlich sea, soo groot sennen aus de Buck es. Un de Buck soo groot es en de Rund, dan woat de Kopp uk soo groot en de Rund sennen. Un ekj docht, bloos daut wia noch interessaunt. Soo, ekj fa mie, jo. Oba soo aus ekj aul jesajcht hab, nich junt grulen, de Buck un daut aula, daut es väl wieekja aus de Kopp, oba de Kopp, soo aus ekj aul jesajcht hab, de Knoakes hia, dee sent doaderch nich toopjewossen, toom dee sikj een bät eena äwa dän aundren schuwen kjennen. Daut es wuarom Babys, dee woaren noch mol jebuaren un dee haben een bät een interessaunten langen Kopp. Wiels de Mama haft lenja schuwen must, toom daut Baby jebuaren wia. Daut Baby es een bät, dee haft äwa däm een bät jewacht met to Welt komen. Daut es aul meist waut doa wia un äwa däm, some woaren een bät dolla, soo, hia es dit een bät een Klompen haben, ooda een bät utjebuckt haben, ooda some woaren een bät dolla disen Wajch. Daut meent bloos, okay, woo es daut, es daut Baby soo dit jekomen, ooda een bät dolla soo dit. Un daut deit sikj jeweenlich de ieeschte 24 Stunden gaunz utäwen, ooda utjlikjen, sikj daut aula trajchtschuwen. Un dan es doa lota kjeena mea en Trubbel bie. Ooda doa woat lota nich to seenen sennen. Daut es nich daut daut Baby nu woat soo bliewen. Daut es nich daut Baby nu woat een interessaunten Kopp haben fa Läwenstiet. Ooda daut some Menschen, wan dee een aundre, dee Kopp een bät aundasch sitt aus de mieeschte, daut dee haben, dee äare Mama haft ieescht emol must lang schuwen ooda irjentwaut. Daut es doa veleicht lota nich gaunz opp rajcht, nich opp dän Dol jeswitcht biem Lijen. Daut dee haben veleicht bloos doa mau eene Sied must lijen ooda opp dän Rigjen must lijen, you know. Un dan hinjen een bät een plauten Kopp haben. Un daut kaun doa aun soone Dinja lijen aus daut. Un soo aus ekj aul jesajcht hab, daut es wichtich, daut eena nu daut oppaussen deit. Nich bloos wäajen waut loten deit. Un nich bloos wäajen, oh, dee woaren sikj soo sea de Hoa utschieren. Wan dee soo sea aum Rigjen lijen doonen, jo, dee woaren sikj dolla de Hoa opp, see hinjen soone coole Plach haben, dee sikj kaun sea Hoa utschieren. Oba uk fa Koppweedoag, fa lota, fa daut Kjint daut nich soo leicht Koppweedoag woat haben. Daut kaun eena een jewesset Enj bie kjlien aul väabieejen. Daut dit de Uasoak kaun sennen. Soo, ekj weet daut mien Maun, dee haft fa aundre Uasoaken Migraine un Koppweedoag un soo waut. Soo, ekj fa mie, mie jeit ekj aul seenen mien Poat to doonen, daut miene Kjinja nich doa un doa gonen. Soo, dan es eena doa een bät pinkjlich doabie, soo. Jo. Un näakjstet, wua wie wellen äwa räden, äwa däm 39 Wäakj, je dichta bie daut, some veleicht woaren äa Baby aul jehaut haben bie 39 Wäakj. Oba some dee wachten noch emma äa Baby. De mieeschte woaren woarschienlich noch wachten. Un oba fa 39 Wäakj, de Mucus Plug. Een Mucus Plug, daut heet, daut es een bät een interessauntet Dinkj. Ekj jleew, ekj hab mol doavon jerät, but Mucus Plug es, wan dit dien Cervix es, or it's een bät op, but anyway, whatever. Oba doa es een bät eene Schnorraschicht, wudd maun sajen, eefach mol driest jesajcht. Een bät eene Schnorraschicht, es doa een bät een Dakjsel. Doa soo. Daut veleicht nich dikj späaren, bie some woat daut veleicht eene dikjre Schicht sennen, bie some woat daut nich soone dikje Schicht sennen, oba daut es doa. Un daut deit een bät toohoolen, daut es doa een bät een Dakjsel, waut doa nenn un hia rom een bät soo, von bennen een bät soo rom, es toom daut doa nich Bakteria en dien Lief nenn kaun. Daut doa nich Bakteria bie Baby bie kaun, toom daut daut doa reinlich hoolen, toom daut doa aula sanitary hoolen. Soo, wan eene Fru es bie äa Baby han, noch mol, some Frues, nich aule, some Frues, dee woaren äa Mucus Plug velieren. Ekj haud daut eemol bie onse tweede. De ieeschte wia je operieet, oba bie onse tweede. Doa passieed et, wäarent ekj gaunz aum Aunfank en Labor wia, bie some Menschen kaun et ver de Jeburt aunfangen, daut passieren. Oba bie mie wia et dan aul een bät soo, haud aul een bät aunjefongen. Un dan kjeem daut gaunze Biet opp eemol rut. Un daut kaun veschiedne Sizes sennen fa veschiedne Frues, again. Un daut kaun een bät dikja luten, daut kaun een bät denner, schnodrich luten, ooda waut eena mott sajen. Un daut kaun kjliene Bietkjes sennen, daut kaun jratre Bietkjes sennen. Sometimes woaren daut sikj bloos kjliene Bietkjes loosloten von daut, oba daut es wan doano dicht, daut es wan doano. Plus, daut kaun mea wausen. Wan du een bät velieren deist, ooda een jewesset velieren deist, daut kaun mea wausen, daut es gaunz okay. Oba waut doa noch mol woat passieren, doa woat de bloody show sennen. Sajen see uk, daut fa some Frues es daut Tieekjen, daut Jeburt aunfangen deit. Soo, dee kjennen dit opp eemol daut gaunze Biet velieren. Un wan dit Biet opp eemol gaunz velieren deit, dan hast du noch een bät Bloot aun. Un daut heet the bloody show. Un daut es uk normal, doano woo väl et es. Daut es too väl Bloot woat sennen un daut woat sea, sea. Oba wan een kjlien bät Bloot es, bloos, daut es gaunz normal. Un daut meent, de Jeburt fangt aun. Ooda weens dee woat sea boolt aunfangen. Un soo wieda un soo wieda. Soo. Dus ekj well sajen, Babys doonen äare ieejne Meenunk oppmoaken. Un daut meent noch nich, daut dien Wota jebroaken es. Oba daut meent, daut de Kjarpa well, aul de Kjarpa es reed, om de Baby to Welt brinjen. Un daut kaun wäarent du aul aun de Jeburt best rutkomen. Un daut kaun uk sea kjlien bätjes rutkomen. Un äwa däm, daut daut bloos gaunz äwa däm Fuat es, daut et nich fresch trigj wausen deit, wan eena soo jäajen latst es, daut et nich soo sea opp eemol rutkomen deit. Un ekj well sajen, ekj hab eemol bie miene tweede Dochta, waut daut soo staut deed. Un doa wia dan definitely, doa wia een bät Bloot aun, wia nich sea, doa wia nich soo daut ekj deed bladen. Un wan eena wudd met toilet paper wauschen, doa wia een bät Bloot aun, jo. Un aun daut Mucus, waut doa dan em Toilet wia, doa wia uk een bät Bloot aun. Oba nich daut ekj nu wudd bladen ooda daut wudd eenfach, wan daut soo waut es, dan well ekj sea bosich no Dokta foaren, daut kaun jefäadlich sennen. Wan eena wudd nich wellen, daut de Placenta nu luten deit, daut dee loosloten deit, daut dee von de Waunt loosloten deit, wan eena von doa von bennen bladen deit, daut es jefäadlich fa de Mama, uk fa daut Baby. Un daut well eena onbedinjt nich. Un daut es uk wuarom Midwives, dee wudden sajen, wan eene Fru volltiedich wia, nich Vitamin E wieda brucken. Un jewesse Tiet, ekj deed eene Sort Pellen brucken un dee hauden waut Vitamin E mank. Un de Midwife säd, ekj sull leewa toch loten. Bat es eene Wäakj no de Jeburt. Un wan daut kaun veuasoaken, daut eena leichta bladen kaun, daut eena sien Bloot een bät denna es, ooda soo wieda un soo wieda. Soo, daut wudd eena wellen toch loten. Oba soo, wan daut nich, daut een bät, een bät waut Bloot es, ooda soo irjentwaut, daut es gaunz normal. Bloos oppaussen, daut et nich onbedinjt wieda eena bladen deit, ooda daut mea Bloot es, ooda irjentwaut. Daut es nich soo aus eena siene Räajel fangt aun, ooda irjentwaut. Daut wudd sea jefäadlich sennen, dan well ekj soo bosich aus mäajlich em Wajch jäwen un Dokta wäajen. Dan kaun sea mäajlich waut oajch sennen. Soo, un wan jie eene Froag haben, jie haben een Dokta, jie haben een Midwife, ooda jie haben irjentwäm, wäa aul mol een Baby jehaut haft. I know daut wudd sikj interessaunt spieren. Un eena wudd sikj, eena es veleicht met jewesse Dinja nich maklich. Besonda wan et nich een Midwife ooda een Dokta es, wan een Frint es ooda eene Mama es. Oba schekjt dee een Bilt äwa Phone, ooda moakt een Bilt un wiest dee daut, ooda froacht een Frint ooda eene Mama, waut doa aul Babys jehaut haft, oh yes, es die dit mol passieet, oh yes, es die dit normal, wan du nich weetst, aus daut normal es ooda nich. Wan, aus Mamas unja ons, wie wudden väl dolla selfst vetalen äwa veschiedne Dinja, aus wie veleicht doonen. Wan wie kjennen eena dän aundren von onse Erfoarungen Rot jäwen. Daut meent nich onbedinjt, daut eent daut krakjt daut selwje woat passieren, ooda eent daut daut selwje passieet es, ooda wan jie daut noch daut selwje passieet, daut et wan et fa de selwje Uasoak es ooda irjentwaut, oba daut kaun fa een bät eene Rechtlinie jäwen. Om to seenen, okay, soo waut well ekj doonen, woo well ekj met dit wieda gonen? Soo, Froagt ne Mame, froagt een Frint. Or wan jie een Dokta han, waut jie Phonenumma han, een WhatsApp han, I mean, noch väl bäta. Or just een Midwife, daut es soo, ekj fa mie een Midwife es jeweenlich de baste, ekj kaun mie sajen, daut een Dokta väl bäta, or nich. Un oba, wan een Midwife or een Dokta haft, waut eena daut kaun sajen, daut es gaunz baste. Oba wan nich, I mean, de Mame or een Frint, waut aul Kjinja jehaut haft, or een Kjint, or somebody waut dee goot kjant es, waut dee Kjinja or een Frint jehaut haft, un dee woacht dee to froagen, froag dee werkjlich. Un soo, yeah. Oh, Braxton Hicks, daut näakjste Dinkj. Veleicht nich aule, oba some woaren veleicht dolla aus aundre. Braxton Hicks han wada. Un some, dee woaren sikj soo späaren, like, okay, so veleicht fangt de Jeburt nu aun. Woo weet ekj, aus de Jeburt nu aunfangt ooda nich? Un daut es nich 100 Prozent ne Sach, okay, nu fangt de Jeburt aun ooda nu fangt dee nich aun. Wan de Jeburtsweedoag, dee kjennen onregelmässig aunfangen. Un regelmässig woaren. Jeburtsweedoag kjennen wada uteneen sennen. Dee kjennen dichta toop sennen. Un doa es een bät ne Räajel, waut see sajen, es, wan dee aule 4 Minuten, aule 4 ooda 5 Minuten, fa eene Minut onjefäa, fa eene Stund sent jewast, dan kjenn jie aul doaropp reagieren, to eenen Dokta foaren ooda to eene Midwife foaren ooda soo irjentwaut. Soo, hopentlich haft junt dit wada waut jeholpen. Mie sett mien Phone es hia aul noch voll jeworden. Ekj well mol seenen, waut ekj hia laschen kaun, noch mea Videos moaken. Un oba jo, aule 4 Minuten, aule 5 Minuten. Un dan woat leichta proowen, een bät lenja to wachten, besonda wan et eene Fru es, waut äa ieeschtet Baby haft. Wan je lenja daut em Hospital diat, je leichta daut see eent woaren operieren ooda irjent soo waut. Soo, soo lang aus mäajlich tus bliewen, veleicht woamet Wota boden, daut es een Dinkj. Wan du fein Wota drinkjen deist, woamet Wota best jewast ooda irjentwaut, un de Weedoag best dan noch emma wada consistent sennen, un fein äten, dan es daut woarschienlich de Jeburt. Wan du wada best fein eentrajchtich bliewen, dan es daut woarschienlich de Jeburt. Wan dee dan opphieren, dan sent daut bloos Braxton Hicks jewast. So, I mean, een woat fa een maklicha woaren, een woat weinja de Weedoag spieren, wan eena aum fein woamet Wota es, oba dee woaren nich gaunz wajchgonen. So, daut es een Wajch, woo jie kjennen utfinjen, es dit de Jeburt, ooda es dit bloos een bät äwen, een bät veräwen fa dän Kjarpa. Un so, yeah. Besonda Frues, waut aul mea Babys jehaut haben, woaren jeweenlich väl mea Braxton Hicks erfoaren aus ieeschte Mames. Oba daut meent nich, daut Mames, waut äa ieeschtet Baby haben, daut dee nich woaren. So, good luck. Un aule Baste fa dee, waut äa Baby uk sellen haben irjent Tiet. So, yeah. Hopentlich haft junt dit wada waut jenutzt un haben wada waut jelieet. Un dan seenen wie ons en daut näakjste Video. Bye. Hey, so, ekj bemoakjt een Fäla, waut ekj jemoakt haud. Ekj deed daut näakjste Video reed moaken toom uploading fa morjen. So, nu haud ekj dän Titel von Wäakj 35, dee haud sullt bie Wäakj 36 sennen. Un de Titel von waut ekj soo docht, waut fa de morjensche Video wudd aungonen, dee wia sest fa de Wäakj 35. So, ekj haud et nu eemol omjedreit. Wäakj 35 wia äwa Kegel Exercises un Wäakj 36, daut woat sennen äwa Delayed Cord Clamping, äwa Wachten met Nuwelschnua aufschnieden. Un waut de Goode doamet es un aul dee Dinja, soo wieda soo. So, daut wia aul, ekj daut oppjemixt haud. Un jo, dan woa jie morjen äwa daut horchen. So, thank you. Daut mie leet, daut ekj daut oppjemixt haud.